Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál nafatin preokupa ho labarik sira ne'ebé fa'an sasán iha dalan ninin, ne'ebé to'o agora seidauk hetan atensaun husi Komisaun Direitu Labarik. Deputada bankada CNRT Maria Barreto liuhusi sesaun plenária segunda ne'e iha Parlamentu Nasionál dehan, problema labarik ne'ebé fa'an mantolun iha estrada ninin la'ós foin mak deputadu sira foti, maibé beibeik ona, no to'o agora seidauk hetan atensaun husi governu, liuliu Komisaun Direitu Labarik. Nia mós informa liután katak labarik sira ne'ebé halo negósiu afeta ba sira-nia moris. Tanba ne'e sira husu ba Institutu Direitu Labarik karik la eziste ona di'ak liu taka tiha de'it. Nune'e ema hotu bele tau matan ba labarik sira. Iha fatin hanesan, deputada bankada Frente Mudansa Isabel Maria Ximenes dehan, labarik sira ne'ebé fa'an sasán iha dalan ninin kada loron aumenta ba beibeik. Hatán ba preokupasaun ne'e, reprezentante governu atuál Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Akara hateten, asuntu kona-ba labarik sira fa'an mantolun iha dalan ninin, nia sei hato'o ba parte relevante hodi haree. Madalena Horta, STL News.